Prezidente Repúblika hateten presiza dezenvolve di'ak liután lian portugés, tanba persentajen timoroan sira ne'ebé ko'alia portugés sei ki'ik. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, lian portugés nu'udar lian ofisiál Timor-Leste nian, ne'ebé konsagra iha Konstituisaun RDTL, maibé timoroan barak mak seidauk ko'alia lian portugés ho di'ak, hanesan hatudu iha estatístika governu katak timoroan pursentu 30 de'it mak ko'alia lian portugés. Relasiona ho selebrasaun Loron Mundiál Portugés ne'ebé monu iha segunda ne'e, Ramos Horta husu governu, liuliu ministériu relevante sira, atu dezenvolve no moderniza lian portugés, nune'e iha futuru timoroan barak mak bele ko'alia portugés ho di'ak. De 2000, mai agora, ita haree kuaze 30 e tal por cento mak ko'alia. Uluk, nein labarik-oan ida ko'alia. Agora, rihun ba rihun, iha Timor-Leste ko'alia. Joven sira, atus ba atus, iha universidade sira ko'alia. Portantu, atu hametin língua ida, la'ós tinan ida, tinan 10, ne'e demora. Konforme governu nia dadus estatístiku, 30 e tal por cento, ne'e di'ak tebes, ne'e aas, ha'u. I ne'e tenke kontinua, hanesan mós tenke kontinua dezenvolve, moderniza liután língua Tetun, para língua ne'e sai forte, hanesan bahasa Indonézia. Tanba Tetun ne'e seidauk língua ida ke ó bele hatete ke funsionál 100%. Ita ida-idak hakerek, ko'alia konforme mai iha ulun. Mas ne'e mós normál. I neineik, neineik, língua Tetun sei sai língua ida dinámiku, forte, hanesan bahasa Indonézia. Bahasa Indonézia mós iha liafuan portugés barak loos. Iha Timor mós, Tetun mós nune'e. Maibé ha'u mós defende língua bahasa Indonézia. 40% ka la hatene hira loloos mak ko'alia bahasa Indonézia. I ne'e duni tenke haree oinsá bele hasa'e estatutu língua bahasa Indonézia Timor-Leste. I klaru, inglés, inglés importante tebes. Maibé língua ofisiál rua mak ne'e Tetun ho portugés, língua rua ne'e tane malu. Ita haree iha dezenvolvimentu Tetun ne'e tane maka'as ba portugés. Líder nasionál ne'e mós husu ba juventude sira atu esforsu an hodi aprende lian portugés no mós lian inglés tanba lian internasionál. Xefe Estadu mós haktuir liafuan iha lian Tetun, maioria foti husi lian portugés, kuaze pursentu 80. Agostinho da Costa, Dilma Suzeti, GMN.